Opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Ok, Shona, nos te ji stand by un rato asina, nos ta ranka sali un bes un bes. Si bo tende, pasobra awor aki mi a logra habri mi Facebook riba mi telefon, kaminda mi ta bay koe e link, anto modo ku mi ta mand'é den nos gruponan di WhatsApp, den nos WhatsApp channel, mi ta skibi entrevista ku lider di partido man, señora Giselle Mc, ay, mas un fout di nan, McWilliam. Anto mi ta skibi, ami si ta bai puntr'é loke Tur hende ta papia i no ta puntra doño di kurpa. Ok, esei mi ta manda rònt awor aki pa nos hendenan haña. Ke men di stand by un bei bo tambe ta haña link si bo no òf bo hendenan rondó di bo ta haña link kalke kos nos pidi bo tambe pa bo kompartí e link ku bo hendenan den WhatsApp. Nos sa ku piensa bisa nos, ey mi ta mira bo san página pero mi no ta hañando melding. Tin diferente motibu ku Facebook ta hunga sierto wega, un di nan ta ku nos a skohe ku nos ta hasi kos tal di nos amigu Gwendel. Orgániko, sin ka sèn den Facebook pasobra nos ke e forsa real i no e forsa, sorry Gwendel no, nos amigu Renox, un app relashoná ku Gwendel awor a pasa mi dilanti. Nos ta hasi kos real, orgániko, ke men di. Nos ta spera ku abo ta esun ku ta kompartí e programa pa nos e ora ei, pasobra ta asina kos tin ku bai, bo komprendé? Nos ta bini un bes, promé ku nos kuminsá laga mi kòrda bo, bo tambe mester di wax melt na Kòrsou enanan. Bo tambe mester di wax melt, nos ke pidi bo pa bo yama e number aki na Kòrsou, seis ocho shete trinta i shete binti i shete, ta Easy Light su produktonan, boso sa ta mi kasá ku mi ruman muhé su produktonan di bela, wax melt etcetera ku nan ta traha na Kòrsou òf nan ta traha aki na Hulanda, anto nan ta manda Kòrsou tambe. Wòrdu aki e number aki bo ta haña produktonan aki pa bo por kumpra. Bo mester bo sostené mas bo kumpra, mas Espacio ami ta mi por siga hasi programa en bes hasi otro cos ki men di wou bo cumpre ya nos por siga hasi programa e ora ey ok na mi wak si mama manda cos aki pa basta hende tur mi hendenan casi mi ke corda bo tambe durante de siman aki awe nos ta na djamars corda cu tur djaluna djaroson cu dja bierne meinta un feliz meinta cu Giovanni Rowlands esey ta ocho or di meinta. E preta mi tin tur hende su flyer pero esun di mi, no mi tin di mi aki tambe. Prome ke esei nos a kuminsá ku Vroege Vogel shetor di meinta tur dia, djaluna pa djabièrnè, ami ku Quentin, Quentin di Double Trouble, si no kòrd'é? Wèl Quentin nos dos ta programa tur meinta, ora mi ta den outo bayendo trabou shetor di meinta, nos ta kòmbersá un tiki riba temanan djaki na Hulanda, kosnan di bida, un programa masha abrí mes, no tin niun tema mará sentral, pero gewoon nos ta kòmbersá, dialogá ku otro parti meinta promé ku nos yega trabou. Ke men abo nos ke pidió bo join nos, sea ta djaluna pa djabièrnè di shetor di meinta tur dia, anto djaluna, djarason ku djabièrnè Giovanni Rowlands t'ei ku un palabra pa nos hendenan por habri dia kuné, ke men di mas interesante mes pa bo por sigui e programa aki. Anto nan mi wak for mi kabes mi por pasa nan lie ku asina aki. Riba djaluna, djamas i tin ora djarason ami òf Angie ta hasi programanan nos diferente entrevistanan riba djaweps. No, nos ta kuminsá primero ku djarason. Djarason tin konektá Quincy i tambe Luigi aki riba plataforma entrevista ku tambe ta mas o ménos shator di nochi di Kòrsou. Tin ora por schuif un tiki aki aya depende kon trabounan kana. Riba djaweps nos tin primeramente Hashtag 5999 Bibu, ku ta Partido Man su programa. Akinan serka nos i tambe na Radio Dushi FM aya na Kòrsou. Um, riba mesun djaweps tambe nos tin Spectrum. Hoy mi ta tin Spectrum mi dilanti ma perdele. Dikon? Porque Mariela app mi dos bia awe pone mi perde nan, nan flyer. Pero nos tin Spectrum tambe riba djaweps. Esei ta nuebe or djanochi di Hulanda. Nos tin Spectrum. Anto riba djabierne nos tin señora Ana Maria Pauletta ku Tabú. Djabierne kuator djatardi um, di Kòrsou. E tin programa Tabú. E ta kòmbersá ku diferente hende den e ambiente sosial. Kosnan ku hopi bia ku otro hendenan no ke papia riba dje. Um, Ana Maria ta ei. Ma faya, mas un fout masha grandi mes aki, shonan. Yo mi ta bin, mi ta bin koregié un beki. Djasabra, Nos tin masterclass ku Nelson Pierre, esaki ta djasabra diesunor di Kòrsou, sinku ora di Hulanda. Djadumingu, anto djadumingu aki bo ta mira e kabe ora ei. Dotty Lucia, Dotty Lucia ta huntu kuné, presidente di Partido Nashonal, eks presidente di parlamento, un hòmber hopi respetá den polítika na Kòrsou, e lo ta huntu ku Nelson djadumingu awor. Anto dikon a bisa mi faya, mi ta pone mi kamera pa mi bis'el, Nelson ta ei tur dia parti meinta nos ta post un análisis di dje, anto tur anochi shetor di Kòrsou, Nelson ta ei ku un programa live kaminda ku yama Nelson na Palabra, e ta trese diferente tema un tiki mas ekstenso, mas o ménos mei ora nan Nelson ta huntu ku nos tur dia. Djaluna anochi nos tin tambe Angel su Papia un Papia dos, anto tambe nos tin den siman anochi i djasabra mèrdia, mi tin ku chèk e ora atrobe mi mas mi no tene den mi kabes, nos tin Remy Bas Manuela tambe huntu ku nos aki riba plataforma Entrevista ku mi. Bo mes ta mira e e orarionan ta yenando, nan ta kresiendo atrobe, hendenan ta biniendo bèk serka nos pasobra bo sa ku bo ta haña seriedat, bo ta haña kos sigur, anto bo ta haña hende, nan mi bisa ku ta wak bo sin ku te pa buska guera, pa tira puña, pa bo sa kon tipo di kosnan ei asina nos ta purba na mantené mas trankil, mas informativo posibel riba plataforma Entrevista ku. Awor mi ta bai mi invitado. Mi invitado di awe, manera mi bisa boso kaba, ta lider politiko di partido man, ku ta señora Giselle McWilliam. Um, hoy bia ora mi kuminsá entrevista ku Giselle, mi ta bai bèk un ratu. Mi ta kere na e momento ku el a krese, hende bisa, hey, ata atenshon riba dje aki, ku ta tempu el a disidí na dal un stap for di kaminda el a lanta komo politiko i drenta Partido man i awe Giselle ta lider di Partido man. Giselle, kon ta bai? Bon bini un bes mas riba entrevista ku. Danki Javier, pa mi tambe un placer di ta cerca bo e plataforma. Basta un par di tempo. Sí, basta tempo. Sí, basta tempo. No, pa mi ta un placer, un feliz anochi pa tur esnan ku ta mira nos na Hulanda, un feliz merdia tur esnan ku ta sigui nos na Kòrsou i e otro islanan den ex Antillas. Mane mi ta bisa hoy bia ora mi kuminsá entrevista ku mi ta bai bèk un ratu den tempu ku nos kòrda kon ba tuma un desishon ku ho a shòk hopi tempu es ku mi 2014 nai mas o ménos sali for Partido Nashonal bai Partido man but no promé bo tuma un tiki tempu di rust kòmbersá aki aya diferente oferta riba mesa despues bai Partido Nashonal nos a mira bo kon bo a sali kampañá tempu ei ku asuntunan di enseñansa. Ora mi tende cos di enseñansa hopi mi ta bisa hopi hende no sa con ba para dilanti cas di gobernador cu bo por bo sinanan. Si. Ke bo ke bisa mi cua politico a yega manifesta pa enseñansa ultimo aña aki? No, mi no ta corda. No. Mi no ta corda, mi no ta corda. E tabata un manifestacion na lugar, bo ta para asunto di A y B diploma. Sí. Cu kier a introduci pa nos hobennan di scolnan avansa. Y mi ta sumamente contento cu maske mi no tabata den parlamento y nan por por laga bo bos resona di buta e forsa di ciudadanonan pa nos duna e señal e tempo y dilanti forti Ku no, nos ta mantené loke nos tin. Nos hóbennan tin e potensial, nan por hasi esaki, anto no opstante tur e aanscherpingnan ku tabata ta bai bini. Bo ta kòrda pa eksamen? Eksamennan, sí. Tabata e preokupashon ku ta tin. I mi tin ku bisa bo e aña despues mi kier sa e hóbennan di skol avansá a skor mas mihó ku nunka. Ke men ami ta sumamente kontentu ku mi por a aportá na e e diskushon i draai kosnan na direkshon ku loke ta awor aki ku nos nos hóbennan awor aki ta ta traha un eksamen i por drenta un un skol hbo òf universidat na na Hulanda i tambe kualke den pais den region sin ningun Despues mi mi por sigui bisa bo ku despues di abo i nan e tempu ei Gazan Danavi di Partido Man e tempu ei tambe ku enseñansa tene duru. Um, Mi ta tin nan den mi kabesa ora di Gazanda nan wia ku e enseñansa di duro un periodo. Jaime Cordoba a pinti di enseñansa un periodo. Renox Calma sa hopi di enseñansa. Mi penso mi ta tin nan un rato asina den mi mente oye nan a bai pero mi ma sigue ku e hopi dje serka kende esnan ku ègt papia di enseñansa. Elsa Elsa tambe. Elsa tambe si. Si Elsa papia di enseñansa te Elsa menshoná despues el a El a switch riba asuntu di trahamentu fleksibel, bo ta kòrda ménos ku kuarenta ora pa siman, e tipo di kosnan ei tambe el a bin kuné den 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 Partido Man e tempu ei. Pero despues di e akshon ei, aba disidí na kue e parti limpiesa tambe tene. Mi ta kòrda bo tabata den un team ku tabata kana limpia diferente kaminda na Kòrsou Promé ku a drenta parlamento. Sí, sí, sí. Ta p'esei ora ki ora mi ta wak tur hende ta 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 bai limpia. Sí, pa djasabra ku mi ta haña hopi bon i mi ta hopi kontentu i mi ta kere ta bon pa nos ainda sigui hasi el i e tema di limpiesa aki bon ku bo ta rekordá pa mi ta kosnan ku mi a hasi basta un par di tempu i p'esei netamente mi a bin ku e lei di plastic tambe pasobra dado momento bo ta mira ku tur bo djasabranan bo ta sakrifiká pa bo limpia ku bon kousa i despues di menos di un siman bo ta pasa mesun kaminda bo ta haña e mesun saki plastic, e baki foamnan, e bekernan di plastic anto e ora e marealisá bo sa ni mas kuantu mi ke stima e pais aki mi no por hasié di e sistema aki ke mi mester bin algu duradero anto pa mi si ta un lei. Anto esei m'a traha riba dje tambe, m'a bisa ku mi ta bai hasié i m'a hasié. E lei el a dura un poko, wèliswaar, pero ya, manera mi ta bisa tur hende, traha lei den parlamento no ta fásil, e ta un e ta un proseso hopi intensivo. E lei aña pasá el a wòrdu aseptá den parlamento, M'a komprondé ku nan ta bezig den e ministerio di GMN pa nan bai publik'é, pasobra e ta hopi importante den kuadro di e maneho ku gobièrnu ta enfokando awor aki, faltando un par di luna pa elekshon, nan e bot'é asina. Riba limpiesa, it's never too late pa bot'é asina. Ku e lei aki lo fit perfectamente ku e meta komun, no meta di gobièrnu so, e meta di pa nos por tin nos e pais aki mas mas limpi posibel, e lei aki ta sumamente importante, e lei ki Aruba a usa pa katalisá limpiesa den su pais. Otro paisnan grandi, un semper mi ta hasi un referensia na Ruanda, ku tabata un di e paisnan di mas shushi den den Afrika a bira un di e paisnan di mas limpi. Basá ku desishonnan ku a wòrdu tumá, anto un di nan ta e parti pa eliminá e foamnan, bak di foamnan, cupsnan, saki plastic, anto esei tabata dado momento e katalisator, ban bisa, di henter e movementu di e pais limpi ku Ruanda ta awe. Anto mi semper mi ta bisa, si un pais grandi asina por, si otro paisnan mas chikitu por hasi esaki, dikon nos no por? Ami si ta kere, mi si tin speransa, mi si tin ambishon. Nos, ami si tin ambishon, anto mi ta sigui soña ku un dia lo nos por hasi. Ami bo sa ku mi tin un bon file guardá, no? Si ta pa, si ta pa tur esunnan ku no sa. Si, esaki tabata e dia ku di manifestashon. Um, anto e potret aki no ta mas esaki, e potret aki ta un screenshot di Yves Cooper su live di e tempo, imagina bo. Si, klopt, klopt. So Yves Cooper tabata e bounan, sigur, sigur, Korekto, sigur, korekto. sigur. Si, no, tabata un momento hopi importante i Asina mi a, bo sa pa mi ki ta importante Javier? Mi añanan den politica, por ta no como parlamentario, pero si activamente como politic, como den politica, mi por mira atras den tur, den tur scenario cu mi a aporta di un manera of otro na mi pais. Anto no, lamentablemente no ta tur hende por bisa esaki. Bo tin nan ku ta sinta hopi aña den den parlamento ora bo puntra nan kiko realmente nan aporta na desaroyo na e hende di e pais aki, kere mi nan ta poko. Kasi mi tin gana di kontesta ki nan aporta kuné, pero Okay. Mi contesta mi ta mi ku yen app ori riba mi. Papiando di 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 of no, nos ta yega na un bes aki. Mi ke bai un rato ku bo lider di man. Tania skibi un pregunta laga mi habri kuné bo sa. Kiko ta motiva Giselle pa sigui tur dia den politica? Wow. Si. Bo sa hopi konta Tania. Un suchi, un brasa, mi gani wak bo hopi tempu. Bo sa, Javier, Tania, tur esnan ku ta skucha nos, kere mi, komo hende, komo mama, komo hende muhé, tin diferente dia ku mi ta lanta bisa, I had it. Bo sa, mi ta kansá di koki, mi ta bai hasi algu otro. Pero e so por, mi ke mendi. No, mi por. Mi tin, mi tin opcionnan, mi tin opcionnan. Danki Dios, m'a desaroyá mi mes durante mi carera i anto mi por bai hasi algo totalmente diferente tambe. Mi por bai bende kiko ta, mi por bai hasi algo kon tal ku algo ku mi ta gusta. Pero e motivashon ta algo hopi profundo, bo sa, Javier i Tania, mi ta kere Tania lo sa for di e kas ku mi a bin ku VG ta un kas ku ta politica orden del dia, m'a lanta den e ambiente ei, m'a mira kosnan dushi, kosnan menos dushi. Ami lo bisa praktikamente e ta manera den mi DNA. E ta den mi DNA, pasobra mi ta kere den mi pais, mi ta kere den potensial di mi pais, mi ta keda soña, mi ta keda ta ambisioso di wak Kòrsou ta un mihó Kòrsou ku awe, so mi ta kere ku nos por. Dat ta lokual ku bo ta splika ta un Susana Gion ta bisa aki tambe. Mi ta gosa señora Giselle Miguel, mi ta un persona ku foi chikí ta bini di un famia ku sa di politika i ta un persona ku hopi estudio. Lokual ku bo ta splika. Sí, bo sa, bo sa e parti di di sa di politika, bèrdat, sí, mi a siña masha tantu nan. Hopi hende ta bisa mi tio, pero hopi hende no sa di mi tata. Mi tata no tabata den voorgrond. Mi tata semper ta ta e trasnan den politica. Parti di mi mama tambe, por hopi cu no sa, mi mama su su abuelo ta prome representante den parlamento den Koloniale Raad e tempo ei pa e pa isla di Boneiru. Ke men di tur dos banda mi tin esaki, pero e cos mas importante ta no ta conocemento politica, sino e e e gana Di wak bo pais i bo hendenan desaroyá mas mihó. Mi ta kere esei ta e drive tur dia. Korekto. So nan, ami tin yen pregunta, pero si bosan tin pregunta tambe, skibi nan, mi ta puru hasi mi bèst pa mi por hasi nan mas tantu posibel. Giselle, mi ke mi ke drenta komo un bon periodista ku e pregunta ku bo ta tende aki for na papia di mes, nos tur ta analisá, spekulá kon situashon ta pa yega elekshon, kua ta e partidonan ku mas potensial, kua ta e posibel koalishon Despues di elekshon, partido chikito ku ta bai lanta, si tin muchu hopi, ku ta bai bin hopi restzetel, ken ta krese, ken ta ta haña ménos. Anto un dje kosnan ku ta bin dilanti konstant ta Manpin, bo sa a yega na un joint venture ku tur hende ta mira ke ta kanando hopi bunito ku otro. Mi ta te asta bisa ku abo ta haña un chèns di bria komo lider pasobra ku bo tin un señora Camila Reuben banda di bo awor aki ku Ki ora ku tin un atake ta para einan en front pa sali bek riba e atakenan ei. Dus abo ta en chèns di presentá bo mes mas komo lider, pero komo ku e tambe tabata lider polítiko òf ta lider polítiko di partido pen, tin spekulashon si, pero Giselle e chèns ta grandi ku Susi ta bai kohe mas voto ku Giselle. Elekshon pasá kaba Susi a kohe mas voto ku Giselle ke mendi e chèns ta grandi ku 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 Esei ta bai pasa atrobe. Bo ta tende kos aki, kon abo ta mira kos aki? Enton, por sierto, pa bo kontestá esaki, laat mi mustra nan e potret aki. Asina bo ta traha huntu komo minister di dos partidonan totalmente diferente, pero ku un meta komun pais Kòrsou. Esaki ta ora nos ta bai drecha e playa, nan ta kuenta i ta mi playa, ta mi kartera. No. Ban hasié huntu, abo ta a playa na kai boy abo, abo tin e parti finansiero, organisatoris, ku tabata e parti di CTB, GMN tabata tin e playanan, i asina nos a joint i nos a drecha diferente playanan di un manera outéntiko, manteniendo nan originalidat. Un di, pa mi, un di e kosnan di mas bunita di e e e trabou ku nos a hasi e tempu ta e trapi di Westpunt, ku pa mi ta mi baby, so kada bia ora mi wak e, mi ta sinti mi orguyoso, pasobra bo sa por ta nos ta lubida hopi bia, pero e trapi ei prome ku mi tabata minister di di ekonomia i turismo, e playa e trapi tabata no tabata un bista. No tabata un bista tur kibrá, tur frus. Dado momento mi di ku nan, no, e trapi aki nos tin ku drech'é, e ta parti nos produkto turístiko i pa nos mes hendenan tambe ta hopi importante nan mester tin un trapi safe, anto un trapi bunita ku nan por usa i ta forma parti di e totalidat. Ke mene trapi ku tur hende ta wak bunita awe na Westpunt ta produkto di e e trabou ku huntamente ku ami ku Suzy a hasi den e gabinete anterior. Pero pa mi bini bo pregunta, tin spekulashon ku Suzy lo por kere mas voto pasobra den pasado a tin mas voto. E koe ta preokupa bo? E koe lo por preokupa bo? Etol! Etol, Javier! Etol, etol! Mi ke pa tur hende komprendé bon kla. E ego. Ku tin den polítika i ta tin den polítika por ta semper òf mayoria di hende e lider polítikonan pa saka mas voto kere mi ku pa mi esei no ta e kos di mas importante. Mi ke pa tur hende kòrda ku e echo ku man pen a bira man pen ta pasobra ami mi persona personalmente No ta ningun hende a bin a bin ke konseho i no ta niun hende a konsehá mi, niun hende a papia, tabata mi pensamentu, mi idea i mi strategia. Pasobra mi ta Makweli. Anto di strategia kere mi, mi mi sa i mi ta hasi mas tantu ku hopi hende ta kere i hopi hende ta mira i por maginá nan mes ku mi ta bezig kuné. Laga mi bot'é asina. Anto un di nan sigur tabata esun e parti di manpen, pa motibu ku laga mi gusta fina ora m'a pens'é pa bai e joint venture ei, klaro ku m'a analisá esei, pero pa mi e kos di mas importante no ta ken ta haña mas voto, ta e kombinashon tin ku haña e votonan pa nos por logra e metanan konhunto ku nos ke, no pa mi, no pa Susi, sino pa Pais Kòrsou. Anto esei ta ami ku Susi su insteek tur dia. Bèrdat Susi tin un trayektoria, mi ke men om u tegen te zeggen, lider polítiko, minister president, minister na kantidat mi ke men den pais. Mi ke men un un bagashi di konosementu pa loke ta trata gobernashon i eksperensia ku ami ta smul di dje tur dia. Echt mi ta smul, mi ta enjoy e tur dia i pa mi e ta hasi ami un mihó polítiko dor di su konosementu, su trayektoria i ta asina hasi nos komo komo partidonan mas fuerte ku siendo si nos ta riba nos mes. Ke men pa tur esunnan ku ta nan ta zoom zoom kere mi ey shownan Pa mi e koe no ta hasi mi nada, pasobra mi ta keda bisa mi meta ta pa pais Kòrsou. Si señora Römer mester haña mas voto, esun tres por ta, esun kuater òf sinku seis, so be it. La ban kambia kos den e pais aki i ban laga ta e meta pais, anto no abo ni ami. Mi ta kere es dia nos politiconan cuminsa realisa esey y buta esey como e cos di mas importante pa nan. Nos ta dal stap. Nos, nos ta dal un stap hopi importante. Y si Awor, por den mes pasa sosea, den mes sosea, Giselle, awor ku nos ta pará na e, e, e kos ei, ora ku bo ta tin ku tuma over for di Steven, tambe ta bisa, no, pero Steven ta yu di Don, Giselle, no bo bai tu, ke men tambe ta tin un kos den momento ei, pero ata, ata bo ta, bo tin dos aña kaba, si un aña algu kaba komo lider di man. Tu ya no lubida. Exactamente. Anto esei tambe ora bo wak ami ami ku Steven mi ke men di nos ta den parlamento si kuater aña um, e, e sinergia tur hende ta mir'é de kada kada un di nos na nos manera di trese kosnan dilanti. Um, Steven tambe pa mi e kuater añanan aki um, su manera di analisá kos, um, mira kosnan for di diferente ángulo, um, por ta no mes polítiko ku mi, um, pero un, ma tin biaha hopi mas rashonal, ban bisa. Ku a yuda nos trese un bon balansa den parlamento i mi ta bisa bo gewoon no pa mi schep op pero pa loke ta trata kontenido den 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 parlamento e e frakshon ku dos asiento ei kere mi e ta manera sinku asiento. Paso ora ami lanta para papia kere mi ora Steven lanta para papia Kere mi e efekto i e impakto ke tin pa loke nos ta trese dilanti ta hopi grandi den parlamento i pa e e punto ku nos ta bezig ta atendé. Manpin, boso no ta bon elekshon? Alvin, m'a wak bo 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 pregunta ei, pero mi ta imaginá ku bo a komprendé Gisela a a kontest'é kaba den su splikashon loke ta pasá ei. Òf na mi puntr'é tòg, kiko ta e kosnan di mas importante ku Gisela ke pone riba mapa Kòrsou? Oh, hopi bon pregunta. Danki, Alvin. Wak, um, sowieso, mi ta kere kos di mas importante ora ki um, ta kosto di bida um, den e pais aki ta algo um, insoportabel hasta pa nos ku tin un bon salario. E mes ta drenta supermercado buta kosnan bek ku eigenlijk ta gewoon ku ta kumpra bo ta bisa no, bo ta gewoon bo no por pag'ele. Um, ultimo añanan aki nos a mira prijsnan ta aumenta al orden del dia. Resientemente FTAC, Fair Trade Authority Curaçao, a hasi un análisis i a mustra kon duru preisnan a subi na Kòrsou kompará por ehèmpel ku Aruba. Anto yori nos ta nos ta hopi hopi leu for e kas. pa loke ta trata sirbi e hende. Anto e úniko manera ku bo por sirbi e hende realmente ku nan ta sintié den nan saku, ku nan por biba un bida mas digno pasobra e sèn den nan saku por rindi aun mas. Lamentablemente último añanan aki, sigur despues di covid, e gobièrnu aki, no opstante e oumento di preisnan ku ta tin, no hasi nada pa kambia esaki. E OB a keda mesun OB, pasobra nos tur sa ku ora e preisnan subi, OB tambe ta subi. Esei ta nifiká ku mas sèn den kaha di gobièrnu. Ke men ora minister ta bati man bisa, ey, nos a haña mas sèn den kaha di gobièrnu, tur e ta kontentu, pero tur hende ta lubidá ku ta riba lomba di e pueblo. Riba lomba di pueblo ku tin ku pa e depchi ei awe e tin ku e ta haña muchu mas ménos ku dos tres aña pasá pa motibu di e inflashon. I ta p'esei nos di Manpen nos ku tin nos proyekto hopi kla. Un di e maneranan ku nos ke yuda souiso ta revisá e diferente leinan pa loke ta trata produktonan ku nos mes ta produsí. Bo sa ku ta apenas 10% nos ta produsí den e pais aki pero tin potencial enorme. Bo mira cuanto hende ta den agricultura awoki cu ta cu ta interesa den e sector aki pero no ta haña e sosten necesario di parti di gobierno. E asunto di leynan di di prijsnan maximo tambe ta mata nan. Prijs di awa cu por cierto ta un proyecto cu nos a laga cla caba pa atende pa reduci prijs di awa. Con con esey ta haci bay? Con con? Nan ta un prijs preferencial. Ok. Preferencial pa, pa, pa loke ta awa. Pasobra wak, e kunukeronan ki ke, pero e kosto ta hopi haltu. Anto ora e ta, e ta realisabel, pasobra e kos aki mi ta kòrda, segun mi ta Ben Whiteman ten ke ta primer minister, òf e ta minister GMN, un biaha sinta ku kunukeronan tambe, mi a tende kos ki wòrdu bisa, e ta algu nos por hale. E ta realisabel, sigur sigur e ta realisabel, so toen de tijd nos a hasi e estudio, e ta un desishon politico si bo tin ku hasi, mes un desishon politico ku awor aki ta hasi por ehempel pa habri tur e e awanan ku ta será di hendenan ku ta debe, ta un desishon politico, akinan tambe bo tin ku bai tuma sierto desishon politiconan, klaro sin ku ta afektá e e otro clientenan di Aqualectra, pero di un otro banda bo ta bo ta haña algo bek. Bo produccion local, bo cunukeronan, bo agricultornan por bai produci mas, anto asina nos ta depende menos di importacion, menos di inflacion y asina zorg cu nos tin un concurrencia real pa loke ta trata productonan riba nos mercado. Asina mi por bisa bo diferente kos pa loke ta trata e parti di kosto di bida, pero tambe no lubida enseñansa. Laga nos papia di enseñansa. Pa mi e prioridat, tur ta prioridat, prioridat ta sumamente importante. Algun siman. Bo ta kontentu ku lokualnan ku boso a haña ayera mira den parlamento e e proyekto òf e trayekto di digitalisashon bo ta haña ku nos ta kanando realmente un direkshon pa digitalisá enseñansa i e ta haalbaar überhaupt? Wak, laga mi bo te asina. Ami, ami ta duna nan beneficio di duda, pasobra ta un proyecto cu no ta bou di gobierno aki la cuminsa, cu tur respet pa tur hende, ta un proyecto cu a cuminsa den e gobierno anterior. Hasta mi kier sa por ta hasta esun prome, pero den esun anterior el a cuminsa cana realmente. Segun ami ta señora Irene Dick a start e kos aki inicialmente. Sí, por ta masha bon. P'esei mi ta bisa bo ke men, ke men mi tin ku duna, no por ta asina ku mi ta den gobierno anterior, nos ta pro digitalisashon awor aki no. E realidat ta ke ta kosta sèn, realidat tambe ta mi ta mira ambtenaren i mi a bisa esaki durante e reunion reunion ayera ku mi ke gradisí ambtenarennan ku a pusha e trayekto aki pasobra bo mes sa Javier ora mi ta na Hulanda mi ta bai EPCO mi ta bai bishitá diferente hendenan di diferente ministerionan ban bisa netwerk si mi hasi semper so e ta un kos ku Ruf a bisa mi ora bo tin e oportunidat pa bo ta den e plataforma di EPCO. Antes tabata POC, nan ta yam'é, no? POC. Sòrg pa bo traha bo nètwèrk na Hulanda. Anto durante di e reunionnan di semper mi ta tene último dos aña sigur kon nan ta duna elogio na e ámtenarnan ku ta ta kana henter e proyekto di digitalisashon. E proyekto Ta kanando, realidat ta ku e ta un proyekto grandísimo, e ta kosta sèn. P'esei ami ayera, i mi ta bisa tur hende, tur hende por a skucha mi, ami a felisitá minister pa ku i kon e proseso ta kanando, mi ta konsiente di e retonan, mi ta konsiente tambe um, kuantu esei ta bai kosta, pero mi tin un preokupashon, um, Javier, i tur Kiko esnan ta? ku ta mira. Mi ta haña ku nos a focus, mi ta haña minister focus riba digitalisashon, por ta esei ta su um, parada parche pa, eh, pa elekshon, mi no sa. Want su, ta su kennis tambe. Sí, tambe por ta. Sí, por ta masha bon mes. Pero mi m'a sinti falta di e calidad di enseñansa. M'a sinti falta di curriculum. Um, mi ta sin, p'esei ayera m'a bisa, mi ta haña tur e parti digitalisacion importante, pero tin un realidad ta cu fi 2019 nos no haña staat van het onderwijs. Fe 2019 nos no haña staat van het onderwijs. Nos ta nos ta besi 2025. Den staat van het onderwijs nos ta mira no desaroyo di nos muchanan. Kon nan 2019? Sí, sí, sí. Ke men COVID 2020 sowieso. Ja. Sí, sí. Bo ta comprende, dos, pero 2021, 22, 23. Um, Anto e ta hopi importante pasobra komo parlamentario ku ta hasi bo trabou, e staat van het onderwijs pa mi tabata semper hopi importante i pa mi otro koleganan tambe pa wak kon nos hobennan for di skol i fundeshi ta desaroyá riba e diferente áreanan. Anto e realidat ta ku awe no na Kòrsou so Javier esunnan ku ta mira nos, e materianan lesa, Idioma ku matematika a bai atras drastikamente. Sí, e ta aki bandanan tambe drastikamente. Mi ta mira tur dia notisia, sí, sí. Juist, e ta un realidat. Anto ora mi ta bisa bo por tin tur e platformnan digital i tur kos digital masha nèchi, pero bo base, bo fundeshi, kon nos ta ka hasi pa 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 drechele. Anto mi sa ku lo tin softwarenan ku por yuda e muchanan pa loke ta trata e e por ta e burakunan ku nan tin pa loke ta trata e e materianan aki, pero mester hasi mas. Nos no por warda henter e proseso di digitalisashon kana pa nos bai atendé ku esaki. Bo sa aki bandanan, akinan toevallig e siman ku a kaba ei den notisia, Tabata tin un un item kaminda ta bisa ku ku mi ta D66 ke pa bai kuminsá duna tur baby for di nansementu si e mayornan ke Biblioteek. un biblioteek pas. Modo ku fo'i djinan bo por kuminsá hinka e mucha den lesamentu. Awe mi a tende ku den e diskushonnan ku tin relashoná ku deporte por ehèmpel ke bai pone fondo ku mi ta 40 euro pa aña pa un mucha pa deporte mi spesifik den den direkshon di onderwijs, Ministerio di Onderwijs, pero pa hasi e dos kosnan aki, enton pa mi bira riba e lesamentu ku abo ta bisa ei, pa por stimulá e mucha pa lesa for di chikitu. Kisas nos tin ku pensa riba dje. Sigur, sigur, lesamentu, pero um, um, rekenen, matematika, kere mi, e ta un issue. Kiko nos a hasi i um, esaki, esaki ta algu ku ya nos a, nos a um, ku e metodonan Am keriendo ku e metodonan aki tabata e mas mihó, mi duna bo un ehèmpel. Awendia rekenen, no? Bo mester por lesa bon pa bo trae sòmnan bon. Antes, tempu di nos i nos mamanan, gewoon ta, bo ta haña lezen, rekenen sèk, rekenen sèk ku idiomanan. Sí, e tabata yama, e tabata yama hoofdrekenen. Awor aki na ku e e na ku e e lezen ku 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 taal hinka den e rekenen, kiko bo ta haña? E mucha ku por ta ku no ta lesa bon òf por ta no ta dominá idioma bon, e por e chèns ta grandi ku rekenen e ta bira swak, no pasobra e no por rekenen, Pasobra e problema ta e idioma, e lesamentu. Anto mi ta kere si realmente, klaro no ta papia ku e digitalisashon ta yuda kita desigualdat den enseñansa, mi tambe ta kere, pero e desigualdat ku tin nos tin ku e awor aki atendé ku lo básiko. Anto kon bo ta hasi esei? Esei man pen ta para p'e ku tur mucha ku ta swak den materianan básiko aki por mester por haña ondersteuning na skol, extra ondersteuning pagá dor di gobièrnu den taal, lezen ku rekenen te ora nan nivel subi kaminda Pero e ta, e ta lógika nos por, nos por hink'é den presupuesto paso e al Claro ku final nos e ta por bay hasié. kosta. Claro ku nos por hasiele. Klaro ku nos por hasiel, mi ta konvensí ku nos por hasié si nos ta saka 13 mion pa hinka den SOB pa consultants, nos hinka 8 mion pa kumpra Campo Alegre, mi ke men di hinka tantu sèn den kosnan ku realmente no ta duradero pa loke ta trata desaroyo di e pueblo aki. Mi ta kere pa enseñansa mes, nos mester por hasi esaki. Mi ta gewoon konvensí ta e úniko manera ku nos ta kita e desigualdat den mucha ku ta bai skol na Soto, ku esun na Montaña, anto esun ku ta bai Mahaai. Pasobra esun di Mahaai òf otro international school ku tur eseinan, nan mayornan tin sèn pa paga un bijles. Pasobra si e mucha su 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 lesamentu no ta riba nivel avi, ku mi sa ku tin tin asuntu ku avi ainda. Si avi no ta riba e nivel ei, e e e mama tin por por òf tata ta paga pa e mucha por lesa. Rekenen mesun kos, idioma mesun kos, pero e mucha ku su mayornan no por hasi esaki, no ta pasobra e no ta inteligente, Javier. Ta pasobra e sistema oportunidat, juist. E sistema no ta yud'é, anto esei ta tresiendo Pero desigualdat. Giselle, ami tin un problema mas ainda mi tende e tema enseñansa aki, esei ta nivel di nos dosentenan, esei tambe mester wòrdu bisá, mester atendé kuné, anto no ta un kos djawor aki. 2012 nos ta yega Kòrsou, tòg? Si 2012 yega Kòrsou, mi yu hòmber ta bisa bo ku e e mi jefou mi papia ingles, anto mi ta papiando aki na un gai di seis, shete aña, no, mas chikitu mes. E su jefou di skol no por ta papia ingles, a bin mucha ku ta habla ingles den klas, e mester a vertal pa e e e mucha haña. Anto e hulandes tambe ku algun di e dosentenan tabata, e ta vervelend, anto mi ta bisa, nos tin ku ban over di papiamentu ku tur e kosnan ei, pero E nivel den su totalidat di nos dosentenan mester atendé kuné. Bueno, mi ta kere e onderwijsveld ta ta bon konosí riba esaki, henter e sistema di opleiding ku tin awor aki pa dosentenan no ta dunando e frutanan ku ku nos ta deseá, laga mi bot'é nos ta deseá, pasobra ta nan ta nos, pasobra nan tur ta nos, no ta dunando e frutanan ku ta Ange mester ka bo si nos no ta nan. Ay no, por favor, mi ta den cos ey. No, echt. Mi, mi pueblo merece mio. Ami, mi ta eleva mi mes riba, riba esey. P'esey nos ta para como man pen, como un Kòrsou. Hashtag 5999. Di banda riba te banda bou, mei mei nos tur ta Kòrsou. Um, pero biniendo bek, e ta, e ta un realidad. Pero bo tin un realidad tambe, ku bo manda un karta algun siman pa minister, pa loke ta trata e interes di dosentenan pa keda, dosentenan ku ta bon, ku tin hopi aña di eksperensia, ku ta ku ta bon dosentenan, ta bandoná Kòrsou. Ta òf esunnan ku ta ku a kaba di studia ku ta bon, nan ta rekrut nan bai Boneiru. Hasta Aruba, hasta Hulanda. Awor dikon? Pues esei tambe ta otro banda di e medaya, ku henter e struktura di salarial di dosentenan no ta atraktivo, e no ta Pero dikon? Pasobra nos, e koki nos tin, nos tin segun mi dies aña ta papia di bachi, òf foi dies Sí, no mes papia di sí, bachi. sí. Sí, anto bo sa resientemente un di e sindikatonan di di dosentenan, den kaso aki dun, pero mi kier sa den pasado tambe SITEC lo hasié, mi tin sigur, anto tambe esunnan di no dosentenan, tin ku bai revisá e struktura salarial di dosentenan. No por tin asistent dosentenan, as we speak awor aki, ku ta yuda eduká nos yunan, ta gana a ménos ku minimumloon. Serio? De, claro cu si. Salarionan cu bo ta bisa ta inaceptabel. Anto e ora nos ta verwacht si di docente ei cu tur e tareanan extranan cu nan ta haña, banda di esei tur e problemanan social tambe cu ta bin riba nan scochi, cu nan mes, pasobra laga nos ta, laga nos sincero, docentenan tambe ta parti di e comunidadnan, nan tambe tin nan, nan problemanan. Nan tambe tin nan issuenan ku nan tin ku atendé, nan tin ku atendé ku e problema sosial di e 29 muchanan den den klas, atendé ku materialnan ku no ta konektá ku e muchanan manera mester ta, keda motivá di salarionan ku ta pará kasi dje sinku aña di vris, ke men e ta un situashon mi no sa ku ta e webu òf e galiña mester bin promé, pero mi ta kere ku na momento ku si nos kuminsá buta un struktura di salaris. na òrdu pa dosentenan, anto e ora tambe nos por kuminsá eksigí tambe nivel di dosentenan mas tantu, mas tantu i asina krek òp e nivel ku nos ta deseá. Nos ta bai sigui skucha man pen mas riba enseñansa den próksimo periodo di kampaña aki? Sigur, sigur, enseñansa ta, ban bisa, wak, ta base di desaroyo di bo pais. Aki nos tin ku hasi kambionan drakóniko, nan ta bisa, mi ke men profundo, pa nos por logra loke nos ke logra pa nos pais. Si nos ta, nos ta, nos ta, nos ta kayendo atras. Anto bo por laga di hasi tur kos den promé mesora, pero ta p'esei nos plan di urgensia den e promé shen dianan, nos tin bon delineá kon nos tin kuminsá atendé ku e problemanan aki. Meskos ku e parti di kosto di bida, nos tin ku kambia struktura di belasting i di OB riba OB, ku ta kaha di gobièrnu. E lei ta pone kaba pa kambia tòg? E asuntu bai ABB ta pone kla kaba, san lag'é einan tòg? Sí, henter e proseso ta kanando kaba. E minister a bisa ku no ta interesá maske den landspakket esaki ta pará. Eigenlijk idea tabata pa bai BTW, pero nos no por bai hasi BTW pasobra nos sistema di hasi komersio aki e ta bira hopi difísil. Anto ora the next best thing ta Bai bek ABB. Aan het grens kaminda bo ta kita e kumulashon di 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 OB schakel riba e produkto i asina bo tin un mihó bista tambe kon e prijs ta realmente. Esei ta algu ku nos ta bai p'e. Salú! Otro kos, Javier, nos... Bo baby. Sí, bo mester si ta mi baby. Tur ta mi baby, sí, pero bo mester si ta, si ta, semper ta bisa, sin salú nos no tin nada. Anto, e realidad ta ku nos tin, nos ta un isla ku ta... Nos, no, salubridad, no? Nos tin kuater aña Segun ami, práktikamente diskushon so ta tin den salubridat. Ke men dòkternan di kas, sindikato, CMC, botikanan, ke men suna esun di hende grandi ei? Hap. Hap, esun, esun di Bethesda, noem maar op. Pero, pero ora bo bai wak bon, Javier, wak bon, ta problemanan orkestrá. Problemanan sin mester. Ken ta sali gana e ori? Um, hopi bon pregunta. Tin hende ta stinta, nan ta sacia nan, nan, nan set di ego wak e tipo di kos nan. Nan tin ta gusta e bomboshi nan ei. Bo no ta sirbi e pais aki. Un minister su prome um, um, posishon ta, ok, kon mi ta bai solushoná e problema? No kon mi ta bai hasi e koki un problema. Anto ta p'esei bo ta mira ku den salubridat último añanan en bes ku bo mira aserkamentu i krea solushonnan tabata tin mas konfrontashonnan. Panto en realidat ora bo bai bèk, kiko realmente a pasa? Nos salubridat a keda un problema. No ta tin ningun medidanan ku a wòrdu tumá pa por baha nos gastunan, no medida, kuminsá pasonan finansiero ku nos tin ku bai tuma pa baha nos gastunan di salubridat pasobra nan no ta haltu. Nada no a hasi pa den kuadro di prevenshon pa nos sòrg pa ki sinku, dies aña ménos hende ta drenta CMC en bes ku nos ta reklamá ku CMC ta pidi kada bia mas budget sin kòrda ku tur aña CMC su su persentahe di pashèntnan nobo ta ta oumentá ku 11%, 10%. Outomátikamente nan mester sèn kon nos ta sòrg pa ménos pashènt yega CMC. Kon ta ke maneho holístiko, intergubermental den bario, seka e hendenan pa nos eduká nan i yuda nan pa nan ta mas salú posibel. Kon ta ke e anderhalf lijn? Mi por sigui asina, Javier, asina tantu kos ku tabata nos tabata por a hasi el'e, a skohe en bes di bin ku solushon, krea problema, krea bòmbòshi, intrankilidat. I awor aki un par di luna, faltando kuater luna pa pa elekshon, um, m'a wak ku tin kuminsá ku un maneho di diabetisis, a, a kuminsá move. Shona, nos ta lat riba tur oloshi. Nos ta den elekshon kaba, kuater luna promé ku elekshon. Bo por bisa mi awor bo haña sa ku pueblo tin ku bai move. Bo por bisa mi ku awor bo haña sa um, ku nos tin problema ku um, diabetis. Um, kon ta ki otro malesa krónikonan ke men no tin un, laga mi bisa e palabra aki, no Bo ta tin kere, maneho. bo ta kere anto mi ta bay usa e nomber aki paso. Ku tur respet pa e persona, nada kontra e persona, pasobra mi kende ta masha bon ku otro, mi ta kohe semper komo ehèmpel si. Bo ta kere e echo ku den e gobièrnu aki nan a sinta, nos a haña hopi hende òf diferente minister a bin kore stage den e ministerionan, hendenan ku no tabata konosé e ministerio. Laga nos ta franko, ku tur respet pa Anto mi, na mi ku esun mi ta bisa promé, mi ehèmpel klave den korementu di stasio ta tempu ku señor Zito Jesus Leito a bira minister di VVP, pasobra nos tur sa ku e ora ei ta e SG ta disidí, ta dirigí e kos, pasobra esei geen kaso van gegeten, ami tampoko. Ke men di por ta esei anto den e gobièrnu aki tambe diferente hende a sinta den oposishonnan ku nan no ta konosé e ministerionan aki, nan no konosé e kartera ei. Bo sa kiko mi ta kere? Mas bien ku nan no konosé gobernashon, nan no konosé polítika. Wak, mi ta kòrda drenta, mi a drenta polítika, promé kos ku Rufo bisa mi, wak ku bo nunka bo no bo no sali bira minister. Rule number one, bai parlamento, haña un helicopter view, Konosé e sistema i despues si bo ke bo por bai next step. Ja. M'a haña mi dado momento despues di dos aña i mei, si dos aña i mei kasi tres M'a yabi den bira minister. M'a haña mi ta bira minister, no tabata un ministerio ku tabata mi no ta tin bisa ku lo si bo a bisa mi skohe un minister ku mi mester a hasi el lo m'a skohe por ta salubridat ku onderwijs òf esun di kartera sosial no esun di ekonomia. Pero si no ta nifiká ekonomia no ta mi kos. Pero si bo ta realmente interesá pa bo hasi trabou, bo ta skucha. Bo ta skucha di esunnan ku sí sa. Klaro ku ta bo ta tuma bo desishonnan i krea bo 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 propio maneho ku bo mes sabor, pero bo mester skucha di esunnan ku sí sa. Ta bira ku bo ta bira minister, ku mi ta mira ministernan ku fe ora nan kai sinta, nan kere nan ta bira super minister, ku nan sa tur kos, yu no tin nada mas di bisa. Anto esei ta ta krea impreshon e ora ei ministernan ku ta kore stasha. Pero nos di man nos no tin tempu pa esei, mi ta kere ora bo wak e lista ta hendenan Konosé gobernashon, konosé polítika i nos tin un programa kla kaba kon nos ta bai atendé ku e problema den pais aki. Pobresa, otro tema ku ta den nos plan di urgensia. Pobresa, nos ta papia awe di pobresa awor aki, por kon nos ta bai saki pobresa di aki 20 aña? Penshon general básiko pa klase trahadó. E problema grandi ku nos tin awor aki, Javier, i tur esnan ku ta mira nos, ku ta hendenan adulto mayó ku awor aki tin ku biba ku e 862 florin. Ta 9.145 mil hende den e pais aki ta biba solamente di penshun bes. Anto bo ta puntra mi kon bin nos ta pober? Ke men nos tin ku bai traha p'e próksimo elekshon, generashon. Nos tin ku zòrg pa, por ehèmpel, e hóben, so nos tur su nòm poko ta masha grandi hóbennan, pero esun di 18 aña ku por kasa, ku ta responsabel pa su aktonan, ku por vota, por wòrdu skohé pa drenta parlamento, tin un minimumloon di kasi 15% ménos ku esun di 21 aña. Pero e hóben ei tambe ta forma parti di e komunidat aki. E tambe ta sinti e parti ora e drenta supermerkado òf e bai bai tènk. Ke men ta kosnan ku nos por hasi huntu ku baha e kosto di bida, di kambia nos sistema di belasting kaminda bo por yuda mitigá e pobresa aki. Ke Tin men un kos, tin un kos Giselle, mi no tende bo menshoné, pero mi sa ke tabata den boso plannan anteriormente, anto Ami a sinta warda, sinta warda, wak ki ora boso ta presenta esaki pa komo lei pa e parlamento, te asuntu di un fondo ei pa atende ku seguronan di outo. Mi no lubida nomber di e fondo boso a dun'é ei, paso por sierto nan mi bis'el akinanan, Waarborgfonds. Waarborgfunctie, Fonds. boso a anunsi'é segun mi kuater aña pasá kasi, Sí, anto mei mei dje kuater aña aki mi mama ñe den un aksidente na Kòrsou enanan kaminda ku e kontrapartido no tabata tin seguro. Sí, señora, sí, señora, nos ta lega e auto pa señora, al final ta su yuna mester a yud'é regla auto for di Hulanda kinanan, paso e kontrapartida no tabata tin seguro. Pero, Wak, sí. unda el a keda pegá? Hopi bon, hopi bon pregunta, pero e parti di e um, waarborgfonds aki ta forma parti di un totalidat ku ta tumando lugá den e pais aki. Pasobra mi ta bisa bo, dado momento, eigenlijk Lo bo no mester di un waarborgfonds si bo tin control. Sí, ya, ya, Bo, sí, mi ta bo ta comprende. comprende kiko mi kimen? Sí. Si bo tin un bon control constantemente, si bo aumenta e boetnan pa hendenan ku ta kore auto sin papel ku ta purba abusa di e sistema, bo no mester di e waarborgfonds aki ku lo nifiká, si bo bin kuné, nos tur sa ku seguronan lo bai aumenta nan, nan, komo ta bisa? Nan Nan, prima? nan primanan. Ke men, esei tambe ta un di e puntonan ku sigur den kuadro di òrdu, pasobra esei tambe ta un punto di, di, di nos di urgensia, ban atendé ku òrdu, ban kontrolá, ban fi ki dia bo a tende nan ta kita out, kita outonan for Bon, di awe nan kaya. anunsiá, awe nan anunsiá fin di aña sin zanzaña, nan a, nan a menshoná algun kos si ku ta bai tuma lugá den fin di aña aki algun kontrolnan aki aya, pero ya ta kosnan nan mi pa ami anto nan mi lese kinan nan lei di trafiko, falta di dokumento desperfekto di vehíkulo, uso di alkohòl, stashonamentu robes, roadblocks, vehíkulonan sin dokumento na òrdu ta wòrdu kitá for di kaya. Mas sinti falta di ku nan bisa tambe konstrukshonnan ilegal tambe ta wòrdu bashá abou, pero E kosnan e kos ku nos konosé standaard, no nos sa kaba ku despues di 5 januari ku e kontrolnan aki ta Fout. kaba, nan ta ver, nan ta verlengen Fout. karnaval, despues nos ta bolbe Fout. kontrol di trafiko pa pa Biernes Juist. Santu. Ami no Juist. por splika mi konai. Juist, ke men ki ta pasa, wak, mi ta bisa minister hopi bon, fin di aña bo mes sa, bo ta bo ex, extra kontrol. Pero e kontrolnan ku bo ta papia di dje ayera bo mester hasia tambe. Te Sí. problema ku abo ta Sí. bisando awor aki ke pasa bo mama, pero tambe bisiña, tambe mi tanchi, mi bo amigu ku ta pasa na dal nan auto total loss, ta tin ku sigui paga nan auto pasobra tin hendenan ku ta kore sin auto, sin papel, kachipinan ku no mester ta riba kaya. Si bo tin un kontrol nos mester ta den e kos ei tòg? Shushi. Masha bunita baki shushinan gratis den kuadro Sí, sí, e sí. ku a bini, por sierto, ta pa motibu di e, e asuntu di dengue na Sí, Monteseri, sí. ku no ta ègt un, den un maneho di, di shushi. Ata hendenan ta benta ku e shushi ke to bai den, den mondi. Ke men no tin un maneho. Ami, Ni ami ta hadi, no, pasobra toevallig ma, ma saka algun potret di video djasabra ei, pasobra pa ami tiramento di shushi afó Um, no por nada, mi ta paga pa tira shushi afó na Hulanda kinanan. Um, bo por mira mi kinan den auto kinanan. Ya sabe, ya nos disi tin un par di stoel bieu afó, mi ku, mi ku kleine meid kinanan. Anto ta paga 2,50 ma paga, ma tira un auto yen yen di shushi afó. Masha trankil, sin hopi heisa, sin hopi babel, sin hopi show. Pero simplemente hasi lokual ku bo tin ku hasi, anto paga pa pa e lokual ku bo tira afó. Kla. Anto tur kos separá, no? Ke mi tira nan afó, um, den bakinan separá. Mi wak si bo mustra bo fo'i mi telefòn akinan pa bo mira. Ata bakinan aki. Den bakinan separá, asina ki kada un kos ta wòrdu sorteer pero bo tira afó. Ke mi ta wòrdu sorteer despues? No. E ta wòrdu sorteer pero bo tira afó kaba. Juist. Pero esei ta un problema ku nos ke tur kos gratis. Nos ta haña great ora nos haña kos gratis, pero e no ta realidat. Pero bo ta bon politico. Juist, exactamente, pero bo no a bo no a kue e bo no a kue e problema, bo no atende ke problema. No, Wak, no. wak, un hende ku ta ku su kas normal, um, e no ta bai benta mas ku shen ton um, pa aña na Selikor. Sí. Tur loke ku ta bou shen ton ta gratis kaba. Sí. Esunnan ku eigenlijk ta privilegiá awor aki ta esunnan ku ta hasi Esunnan grandi. negoshi. Esunnan ku ta hasi negoshi. Esunnan ku ta kobra bo 200, 300 florin pa limpia bo kurá. Ta nan eigenlijk ta benefisiá um, di e akshon aki. Pero kada hende ku nan ku nan maneho, nos ta kere ku tin otro maneranan pa hasiel, pasobra nos tambe tin ku asumí nos responsabilidat pa nos pais, Javier. Basta di krea siudadanonan ku ta dependé di polítikonan kada bia pa nan haña kos. Pero kon kon parlamento, pasobra nos por papia kosnan aki, nos ta den kampaña, nos ta kòmbersá, kon parlamento, pasobra Nan mi bisa ku ora bo tabata kana na 2014, 15, um, yuda limpia kantu di kaya, e potret klave, esei sima perde ku ta den bou di palo na swaks a yena nan seka Ruben Rikondi ku Bubu Yerba, tur esei na swaks, ya nos ta papia dje kosnan aki kaba. Waste to energy. Waste energy, abo ta esun ka bisa pa, pa cambia shush pa coriente, calma sa cu a tene despues. Sí, Pero sí. al final nos ta manera keda cana atras ke tu bai. Dikon? Mi tin, mi tin cu bisa, um, pa loke ta trata e parti di waste to energy, um, from trash to cash, mi ta Sí. kore de sei ma usa from trash to cash, um, tabata un di e puntonan tambe den e gobierno anterior cu nos a encamina. Mi tin ku bisa tantu Aqualectra i Selikor tabata i GMN tabata e tempu Steven tabata esun ku tabata e minister ku tabata full on board ku esaki. So, sowieso. Ke men un hende por min bisa mi ku ta nan a bin ke kos ei, ku ta nan sa e kos ei. Mi ke men no tin un hende mas mihó pa sa esei ku ta Steven. Anto, si tur, tur hende sa, nos ta teniendo nos proyekto, e tabata kanando, lamentablemente, Covid a bin, el a bai muri, el a bai muri, nada no a pasa kuné, mi tin ku bisa último 2 aña pasá, Selikor a laga tra un, un audit di ban bisa ki tipi shushi nos tin, netamente ku e meta pa bisa, ok, ban wak ki tipi shushi nos tin pa nos por wak si un proyekto manera e waste to energy aki lo ta algu faktibel pa Kòrsou. Pasobra e tempu ei tabata papia, ok, dado momento bo ta tin plantanan, por ta pa isla tabata un isla chikitu, tabata muchu grandi, bo tin sufisiente shushi mas, bo ta ya bo ta importá shushi. Problema, por ehèmpel, bo ta mira na Noorwegen awoki, kuende nan no ke pa importá shushi, nan ta ta importá shushi for di Afrika pa nan pa nan fábrika, pasobra op gegeven moment nan no ta produsí shushi, sufisiente shushi pa nan waste to energy. Ke men eigenlijk nos ta den un momentum awor aki pa wak tur e kosnan ku a bai robes òf ku a bai bon pa nos wak kon nos por aplik'é. Anto mi ta bolbe bisa, nos ta keda ku e ambishon ku nos por logra esaki. Anto e maneho di shushi, e desòrden den tráfiko, e falta di kòntròl ta algu ku ta den nos plan di akshon ku nos ke yega den promé shen dianan kuminsá atendé e asuntu ei. Por ehèmpel, pa bo mama no haña bo den e problema ku nan ta dal su outo, anto ta outonan ku ta kore lunas kaba, anto ta fin aña nos tin ku warda ora gobièrnu bin ku akshonnan pa fin di aña pa wak si nan ta atendé ke tipo di hendenan aki. Si, por sierto, mi ta na bo algu ku awor aki mi a kabi wak den notisia ku kisas ta algu nos nos por hasi den Reino. Bo sa ku na Hulanda kinan hopi kompania ku ta recycle plastic ta batiendo bankarota. Pasobra ku ya no tin e e tin otro paisnan ku ta kompetí ku ta muchu mas fuerte anto ora ora ama tende koi mi ta mira Kòrsou mi solo mi dilanti mi ta bisa e e mira un un posibilidat aki den Reino huntu ku sobra islanan nos nos por bundel hasi algu asina pero ya nos ta manera kos nos ke buska Reino solamente ora ku nos mester sèn òf ora nos tin ku bisa nos tin ku sali for den e Reino nos tin problema ku e Reino entonces nos ta papia di Reino. Bisando esei mi ke chek ku abo kon man penta ku nos relashon pa ku Hulanda. No, nos ta pará pa propa un bon relashon basá riba rèspèt. Basá riba rèspèt ku ku Hulanda. Mi ta kere si bo mira trayektoria di di man souiso, si bo mira tambe señora Camelia Römer Suzy den kaso aki pa su trabounan komo minister semper Den un bon koperashon am ku Hulanda, pero basá riba respèt. Anto mi ta kere último añanan aki esaki a laga hopi di deseá òf práktikamente e e kolaborashon ku ta lo bo ta ferwagt ku gobièrnu mester a tin ku Hulanda. Sigur den e gobièrnu anterior, laga nos tin sinsero ku ta ta willing por sierto pa yuda e islanan aki den gran forma. Nos a drumi, nos a kere tur e fondonan ta keda einanan, por ehempel e Groeifonds, Energiefonds, ku por sierto mi ta bis'ele pasobra mesun ku tur hende ta broma ku nan kos. Anta yega ora ku nos tambe tin ku bisa e trabounan ku nos ta hasi. Den e gobernashon anterior, Javier, di D66 huntu ku VVD, anto mi ta kòrda otro CDA tambe ta den e gobernashon ei, nan akuerdo di gobernashon, nan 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 programa di gobernashon, e parti di Reino, e parti di fondonan ku ta tin pa Reino, ta ami ku Steven Martina den oposishon a lèg esei vast huntu ku kolega Jan Pantanotte di D66 papiando di e relashon. Kon importante ora bo bou bou relashon op, ku na momento ora a Jan a yega na e parti ei el a puntra mi, Giselle, kon bo ta kere nos por yuda pa desaroyo duradero bèrdat pa e islanan? Anto e ora nos a bisa, oke, ban pa e fondonan, laga nos haña akseso na e fondonan aki a mas a mas fácil. Ta hopi sèn den e fondonan, mirando ku nos no tin den fondo garantia mas a kita koho fo'i mesa e o di ontwikkeling. E gobièrnu aki no ta ta papia mas di dje. Anto nos hasi tur esakinan den oposishon, Javier. Den oposishon na 2021 pa nos bolbe mustra i laga hendenan komprondé ku pa nos mas importante ta adelanto di nos pais ku e poder polítiko. Ami ta haña lástima ku e relashon den den Reino di nos pa ku Hulanda a bira asina e último añanan aki. Sin ke menshoná ningun, pasobra bo sa bai nou ku si nos disidí aki riba nos no ta menshoná bo nòmber, nos no ta menshoná anto nos no ta menshoná nunka tampoko, pero tin algun mandatario ku nos no ta menshoná nòmber nunka tampoko aki riba na mas. Pero nos relashon den Reino a daña inmensamente. Anto mi ta haña un lástima paso nos ta tin un señora Van Huffelen como como minister pa pa atende ku Kòrsou òf sekretario di estado. Anto tabata segun ami un tera basta moli ku bichi por a yanga den. Mi ke men di bo Vooral ora kompar'é bo ku bin for di un knops. bo bin for di un Nos aña. knops. Bo bin tempu ku ta tin ke ami soy di banda nai Ay, ken mi suyo ku tabata? Plasterk? No, señor, sí, Plasterk también, pero esun ku ta tin mas tempo di Emily, ey, Rechtdoor, rechtdoor, sí, Rita Verdonk nan aki. Rita Verdonk nan aki, sí. Mi ke men di Anke, ta, Anke, Anke Anke. Bijleveld, Ja, di sí, sigi sí. banda, sí. Ta hende nan basta pisá ku nos Sí, wela atende ku nan. sí. Rita Verdonk tabata hopi fácil. Sí. Of Rita Verdonk no, Van Huffelen. Sí, Tabata sí. hopi fácil. Mi ke men di, ta un djis nan ku ata Tanja ta bisa ki plaster, plaster no, esun knop se nos ta tene na ministerat aki nanan. Ambo ta para militar, militar. Un dado momento, un biaha el a smile, mi di kuné mi tambe tabata militar. E smile significa bo ta pensando otro kos. Sí, ami kuné a yegi pega fuerte, pero sigur manera bo ta bisa, e diferencia entre Knops i Van Huffelen ta di nochi i dia, laga nos topi sincero. Anto ora bo sa ku bo ta tin gobierno ku tin un programa di gobernashon, kaminda bo ta tin akseso di di sèn pa bo desaroyá bo pais, bo mester a zòrg pa bo buta esei komo prioridat. Bin ku bo proyektonan, tra nan, entregá, enkaminá nan mas tantu ku ta posibel. Un ehèmpel, esun e asuntu di e e bùsnan elektróniko. Oh, bo. Ta pasobra nos a drumi, nos a drumi, nos a Ya, drumi. ya. Wak, henter asuntu di tubeis awoki, laga nos ta sinsero, ta Chonky de la Noy, e mesun Chonky de la Noy ku nan a kore kuné, yam'é Satanas, yama tur kos, pero Chonky de la Noy ta tin vision. Nos di gobierno ante nos ta tin vision. Nos no bisa cu nos ta, nos no ta kere de refineria mas, pero mirando desaroyonan bo mester bin cu un balansa, bin cu un otro maneho pa loke ta trata bo terenonan, sigur pa loke ta trata energia duradero, innovacion. Corsou ta perfecto, un isla perfecto pa tur loke tin ke ber ku inovashon den energia, pa nos usa e tereno di di Refineria. refineria komo e kaminda pa nos trae e e bisa e e e brain di inovashon di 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 Karibe i di mundu pa Nami lo trae di e nami dunabe ya bo ta papia mas fásil. Yes, and bo sa kiko? Esaki ta Damen. Esaki tabata Sí, esaki tabata Damen. Damen, sí. Ku lo Sí. mi ta kere sigur lo tabata un game changer pa nos pa nos haf. Lamentablemente mi tin ku bisa honor na bèrdat ora covid a kai aden e negosiashonnan a kuminsá bira diferente. E e perspektiva pa refineria tambe a a kuminsá trese un otro dimenshon den e negosiashonnan ku nos no por a sigui, pero mi ta kere si nos tabata tin un will pa por make things happen. I ami semper ta bisa usa nan, usa e hulandesnan di nan konosementunan pa di loke nan ta bon den dje, pasobra laga nos ta bisa, laga nos topi sinsero, desaroyo di haf Sí, ta nan hulandesnan, ta sí. hulandesnan. Bai wak na paisnan, na Singapur, paisnan den den Asia, kuantu di hafnan nan tin joint venture of consultants nan hulandesnan te esunnan ku ta on board. Pero e mesun Port of Rotterdam ku nan kier a skòp, esaki hulandesnan, aki nos ke hulandesnan, nan mes ta den awor ki Two Base tambe ta yudando. Ku e plan i p'esei tin two base ke men mi ta komprendé ku nos ta bai tin dos maneho di haf, nos tin CPA i nan ke men anyway un kos no transparente, ni maske e bandera di Oryx a subi, ta un kos totalmente un black box i no transparente di parti e sektor di energia aki. Bo a usa e palabra ku mi ke mi ta ke bai di direkshon ei promé ku mi yega na final ku bo a usa e palabra transparente. Ami ta kritiko, bosnan gobièrnu aña hopi so ta seka mi, no tiki, hopi so ta seka mi, bosan a keda sportief ku mi, bosan no a rabia ora mi tabata suta bosan gobièrnu. Anto un dje cosa ku mi ta kritika bosan inmensamente riba dje, por sierto, ami ta tin un nombramentu pa a bira ambtenaar, ta bosnan gobièrnu mes a sòri bente un banda ku mi no a bira ambtenaar e tempu ei, ta mi na Hulanda despues, anto mi a bai hasi lokual ku mi pashon ku ta komunikashon anto m'a lanta lokual huntu ku otronan, lokual ku bo ta nos papiando awor riba dje ku ta entrevista ku Basta, basta bo nombramentu no ta bai manera 32 hendenan Sí, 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 e ta di esenan, ma e mail, mi por te hasi be ku e mail bek pa bo un dia promé ku mi tin ku drenta, No, pero bo nan a manda bisa mi ku Ey, bo, bo no a komprendé mi, no ta man Ah, e 32 un djawoord aki, no, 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 no. Sí, ok, sí, laga nos ban bek. No, pero um, Um, basta cambio foi. Basta cambio tiki for di for di for di. Um, nos no nos no rabia cubo, nos no. No. Pero lo que me que menta ku um comunicación, y na mi queda bai eigenlijk. Comunicación, paso transparencia ta, ta bai gepaard na comunicación. Sí. Consecuentemente, segun ami e koi tabata zoek último 4 añanan aki. Awe, por cierto, mi mira un conferencia di prensa di minister di Justicia, mi di wow. Un, por cierto, mi tin For di sèptèmber segun mi ta buskando minister di hustisia mi papia kuné, ni riba su app, ni riba su via di su medewerker señora Ster, segun mi nos último kòmbersashon tabata den si lunes sèptèmber, final di sèptèmber, mi no ta keda kla, mi no mas ta puntra tambe, pasobra nos yun ta muchu chikí di otro, pero sin komunikashon kon bosnan a hasi pa hasi bosnan trabou? Pasobra bosnan komo parlamento tambe mester dokumentashon. Si bo mira awe, por ehempel, un karta ku a bai pa parlamento relashoná ku e asuntu di Gwendel den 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 pa bai Parlatino si òf no, un karta ku bai presidente di parlamento ei ka lèk, ta asina e kosnan ta bayendo, lèkmentu so ta bai bin. Kon bo sa hasi tras sin komunikashon? Ah, bon, den nos a nos a keda navegá den laban brutu aki ku e kompas na den un direkshon pa nos por sirbi e pueblo aki maske manera bo ta bisa informashonnan ta laga hopi di deseá, kontestanan ku bo no ta haña, reunionnan ku no ta no ta wòrdu yamá manera mester ta, anto un gobièrnu ku no ta duna rueda di prensanan mas despues di un raadsminister kaminda nan ta duna pueblo informashon kiko ta desishonnan ku a wòrdu tumá den Raad van Minister. Bo no ta haña kos di mas. Un un gobièrnu ku a bisa ku nan ta bai goberná ku pueblo, huntu ku pueblo. Si ami a kere ku mi gobièrnu anterior tabata esun ku no tabata komuniká, wèl laga mi bisa bo nos ta haña un dikke voldoende met een acht plus kompará ku e gobièrnu aki ku ta min een pa loke ta trata nan komunikashon i transparensia pa loke ta trata kosnan serio gubermental den e pais aki. No por ta asina ku bo tin issuenan importante riba nivel nashonal, bo ta bai na radio aki, na programa aki bai informá pueblo. No ta asina ora bo ta bo ta karga e responsabilidat komo minister bo ta den un kuadro ku bo tin ku duna informashon riba plataformanan ofisial. Ora tin krísis, kosnan ta pasa, bo tin ku sali duna kara. Lamentablemente mi bon amigu Pek Pisas semper m'a bisa i mi ta keda bisa ku Pek lamentablemente no ta asumí su responsabilidat. Pek ta skonde kara, no ta duna kara na momentunan importante. Hopi bia ta bisa, si, kiko mi tin sali bisa? Nan ta patí mi tòg. Laga nos hopi serio, ta den polítika bo ta hasi. Pasinda mas ku dies aña den oposishon, ta kiko bo ta kere bosan hasi ku tur e minister presidentnan ku tabata. Ami poko dia nan mira un diskushon den parlamento do mi ta papia na ku hende ku ta miembro di MFK mi di kuné ey ey wanta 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 ami ta masha franko mes den e kos ey si Gerrit Schotte tabata sinta einanan Anto e tempu aya defunto Mike Franco, presidente di parlamento, e mesun cosa ki lo a surgi, lo bo a tene, bo no tin nada di bisa mi, presidente. Bo tin ku sera bo boka pasobra awor aki ami ta na palabra, ta sinta tabata ku presidente di parlamento for di MFK. Ke men nos no mes tonga heilige boontje, pasobra ami si ta kòrda nan. Tende mi, ka mi bisa bo, loke ta pasa, MFK awor ke tin un oposishon di hende drechi. Sí. MFK Ta mucho soft. Ex, ku nos Ta ta mucho soft. respetá, nos ta respetá hende, nos ta respetá nos demokrasia. Te sei te diferensia, pasobra manera bo ta bisa, asina tantu kos ku ta pasando. Si nan tabata sinta kaminda nos ta ta, keremi, lo tabata, lo nan a buta fever manera mi ta bisa. Ya, e ta, e ta di, e ta di lamentá hopi kosnan ku nos no ta haña informashon. Por, por ehèmpel, abo na Hulanda hoki, na Kas di Kòrsou, nos a komprendé ku nos, nos tin un, e, e direktor i nan ta 2002 aña, 3 aña, mi sa 2 aña na kas. Yu hende no por haña informashon kiko ta pasando. Por sierto, di kon, e, no lubidá ku señor Prens tabata mi SG ora mi tabata minister. Ami a traha ekselentemente ku señor Prens. Ta un, ta un, kon ta bisa? Diplomátiko. Diplomátiko, un ambtenaar sa su trabou, sa su kaminda ku e tin ku kana, sa su liñanan, ke men mi ami ta duel mi ora mi wak profeshonalnan, pasobra ta yui tera, profeshonalnan di yui tera ta wòrdu tratá dje manera ei. Pregunta ta kiko ta pasando, pasobra awor aki nos tur ta sakando nos mes konklushon pasobra no ta duna informashon. Por ta señor Prens hasi algu, nos no sa, pero si no duna kara, esun ku ta responsabel pa esaki no ta Geftman, ta minister president tin ku sali duna bisa tin tal kos ta pasando, nos ta tuma nota preokupashon ku di Kas di Kòrsou, tin tal kos ta pasando, a pasa tal kos, internamente ta bezig ta atendé. Pero keda ketu, no bisa nada, ta duna nos e oportunidat di pensa tur loke nos ke. Anto mi no ta kere ta di e manera aki nos nos pueblo tabata meresé pa nos wòrdu goberná pa un gobièrnu ku a bisa ku nan si ta transparente, nan ta bai goberná ku pueblo, huntu ku pueblo, i nos a mira lamentablemente loke ta transparensia e gobièrnu aki a laga hopi di deseá. Sí, ami no tin kontakto mes kasi Kòrsou mas. Foi dia ku e ruman di e Hefmen a verwijt mi ku ami lo a duna informashon na René Zwart, siendo ku mi no ni konosé René Zwart personal. Un informashon riba e kos i mi a disidí na kibra komunikashon ku Kas di Kòrsou pasobra no ta interesante pa mi molestiá mi kurpa personalmente ku ningun ningun hende. Dus e Awor aki, por ehèmpel, mi a wòrdu aserká dor di dos grupo di karnaval ku a bisa mi, puntra mi si mi por yuda nan ku nan por usa Kas di Kòrsou pa pa bai kue midí. Mi di, mi di, wat is dat nou? Kue E di no, midí? si pa pa paña di karnaval. Parse ku ku Kas di Kòrsou a duna oportunidat pa un grupo di karnaval bai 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 kue midí. Ami ami di Den ami Kas no di Kòrsou? Si, asina mi a tende, si. Asina mi a tende, si. Eh no, mi kasi kasi, komo ku mi konosé bisa bo ta gaña, pero kasi No, kasi no, no, mi no gaña kos, mi no, mi no sa ku ta bèrdat, pero ta ta kosnan ku ta bai rondo ku nos tur ta tende na aki for, pero ken nos ta puntra? Seka ken nos ta haña, por ta gaña ta gaña riba Kas di Kòrsou tambe, por ta gaña ta gaña riba Gèfmen. Bo comprende? Pero bo ta hasi, bo no, wak, dado momento bo no ta hasi pregunta mas, bo cartanan no ta worde contesta, minister president no ta contesta ningun carta. Bo sa, bo sa, na mi bisa bo Ningun algo. carta. Esaki ta, esaki ta base personal, esaki no ta trabou, pasobra mi conoce cada un di nan hopi trahadó anto i den personal, anto ma kiba ta hasta contacto cu hopi trahadó of cu tur trahadó dje den, pasobra mi no ta interesa den den e caso di Kòrsou por lo pronto awor aki. Como ta bisa? Mayoria di e trahadónan ku a sali for di Kas di Kòrsou bou di e gobièrnu aki òf ku a wòrdu kitá òf ku a negoshá pa nan bai ku tur e kosnan ei, gobièrnu hulandes a brasa mayoria di nan tuma hinka nan den servisio di gobièrnu hulandes. Men tur a solisitá un òf otro kaminda, anto lastimamente ku nan a bai traha pa gobièrnu hulandes òf otro organisashon hulandes di mes bibando na Hulanda, pero nan a krese inmensamente mirando nan konosementu, ekspertisio ku nan tin. Anto lastimamente ku nos mes no ta hasi uso di esei bou di nos hendenan. Ami ta haña hopi yammer otro pasobra tur nan ta profeshonalnan yu di tera ku nos mester asina tantu pa sostené nos. Anto ora bo tende kosnan ki nan ta hasi doló. Mi ta spera ku Javier Prens nos a haña un. Mi tin gana di konosé, mi konosé personal. Sí, ami mi ta spera ku e kaso no ta bai pasa meskos ku Javier ta bai resultá na BZK òf otro kaminda den gobièrnu hulandes mirando su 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 kualidadesnan, pero lo ta hasi mi hopi doló pasobra mi ta kere ku ta hopi importante awor kasi Kòrsou no pa relashon den den Hulanda no kasi Kòrsou ta sumamente importante, sumamente importante e persona ku nos ta manda komo representante na no onderschat esaki. Ta kos ku den di Raad di State. Laga. Den, ami a wòrdu bisa personalmente i esaki a wòrdu subrayá den resientemente den konseho um, ku Raad van State tambe a bisa kon importante e um, geefmen ku nos ta manda um, na Hulanda pa loke ta trata relashon den Reino, pero tambe logra kosnan um, ban bisa den kuadro positivo pa pais Kòrsou, anto no buska kosnan populista. 2017, 2017, entre 2017 y 2021, en tabata Giselle McWilliam tur tur tempo, bo no kòrda? Sí. E tabata Giselle McWilliam, paso, paso Giselle ayuda na kos, bo ta kòrda tin kos di baseball, ku kona Giselle. Sí, sí, pero Giselle McWilliam. Tur kos ta kambia, tur kos ta kambia. Anto mi ta, mi ta respetá, pero mi ta bolbe bisa, no ta bai pa Giselle McWilliam, ami ke pa mi kas Kòrsou ta bon sirbí, ora tin kosnan ku tin preguntanan mi ta haña ku nos mester haña kontesta, no por ta asina ku bo tin a yama manda pregunta pa na minister president, pasobra te ta responsabel pa kas di Kòrsou, e no ta bai kontestá bo, nunka e no sa, semper ta manera ta bisa bo, e ta baha bo na awa, ku tur e konsekuensia ke tin, esaki no no ta pa mi komo parlamentario, sino pa nos komo pais Kòrsou. Asina tantu preguntanan ku nos tin ku nos no haña kontesta. Un ehèmpel, credit card di 25,000 dòler. Nos tur tur hende a lubidá riba e kos. As we speak, ministernan ta usando credit card di 25,000 dòler sin Sí, ta mi inventá e kos, sí. Cinco Wow, nunca. ami, ami, un hende ta kòrdami ki nan, a bisa Giselle ku e no ta informashon e kaso Kòrsou, pasobra e no, e no a yuda sponsor paketenan di desèmber ora ta parti pakete komo parlamentario di oposishon. Ey, Sí, pero Giselle, ta preguntanan importante ku ta stroba nos hasi nos trabou, kontrolá gobièrnu i haña sa e bèrdat pa nos sa si tur e konan ku nos ta papia aki ta bèrdat sí òf no. Si nos no haña e informashon, Nos por keda krea nos mes pensamentunan pasobra ta duna nos e oportunidat pasobra e gobièrnu aki simplemente no ta transparente. Anto Manpen ta para pa transparensia, un Kòrsou na òrdu, rèspèt, un bon relashon den Reino pero basá riba rèspèt i zòrg pa nos, ami ta bisa e kos, gewoon usa hulandesnan, Hulanda mas tantu posibel na benefisio segun nos kompas, nos maneho, nos vishon pa pueblo di Kòrsou. Mi no por laga bai sin puntra bo, bosan a eksperensiá un parlamento awor aki kaminda ku tin un parlamentario detené? Awor no ta nada nobo. No. Mas okashon bosan a eksperensiá esaki kaba den parlamento, lastimamente ultimo òf 14 aña, no, 24 añanan aki, no, 14 aña, pais di pais Kòrsou ta kontinuamente tin un òf mas parlamentario ta haña problema ku hustisia. Lamentablemente, si. Awor aki trobe tin un kolega di bo ku òf eks kolega di bo bai nou ku a wòrdu detené, kon man pen ta mira e kos aki i kon bosan ta pensa ku nos tin ku hasi pa evitá tipo di senarionan asina aki? Wak, kaya bis'é, na promé lugá nos ta boli bisa, e ta un e ta un algu no bon pa pais Kòrsou, e ta e ta un sla pa nos parlamento, nòmber di nos parlamento. Laga nos ta sinsero, mientras tanto un un hende no wòrdu kondená, e ta e ta keda sospechoso, e ta keda inosente, pero solamente e mancha ku bo tin un parlamentario ku ta wòrdu detené ta un e ta un mancha mahos pa bo pa bo parlamento i bo sistema demokrátiko. Nos ta spera ku mas lihe posibel e proseso aki por kana, por finalisá, pasobra esei tambe ta un realidat ku hopi bia bo ta haña un otro een of andere manier ora ta yega na prosesonan na politikonan mi no sa den e kaso aki pasobra esaki tòg tin un tòg un toke diferente no ta den kaso di korupshon tin ke ber ku posibelmente labamento di sèn i mará na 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 komo se Droga. Droga esaki tòg tin un tinte diferente pero demasiado bia bo ta mira ora tin kasonan kontra politikonan e koi ta drag on e ta drag on demasiado anto mi ta sinti ku hopi bia mi no sa di kiko ta e maneho di OM of e prioridat di OM pero e kos no ta bon pa nos politica e no ta bon pa nos stabilidat komo pais i tambe komo pe personanan tambe ta hopi importante pa mas lihe posibel por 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 sera e kapitulo aki si nan ta kulpabel of nan no ta kulpabel pero mester handle e procesonan aki mas lihe ku ta posibel. Anto mi ta keda bisa OM ta un schakel swak den nos den nos pais pa diferente motibu, no sufisiente sèn, no tin sufisiente. Mankracht ku mi Pero bo san bo pidi pa pone sèn for di presupuesto? Klaro wak, un gobièrnu si un gobièrnu, un minister di di hustisia, si bo ta mira aya banda ku ta SOB ta haña djes tres mion florin pa consultants, ami no sa di komo no ta buta pia abou pa reforsá OM òf ta e maneho ta pa no reforsá OM manera mester ta. Pasobra esei ta e realidat. OM ta bisa bo awe, p'esei den siman i dos siman pasá m'a bisa e direktor di Banko Sentral p'e asuntu di Enia ku e e raport lessons learned doet me niks. Doet me niks. Pasobra den e pais aki ta parse ku ora ta kòl ku dashi, hendenan kòl ku dashi ku ta bebe shampaña, kaviar, bisti tur na Louis Vuitton, mi ke men subi jet, biaha, biba la buena bida, basá riba salarionan ku nos di e pueblo aki ta paga nan, no ta mishi ku nan. Kon por ta posibel bo ta mira situashonnan di di korupshonnan ta tumando lugá den un sierto sírkulo anto nos no ta bo ta bisa mi ku no tin sufisiente sèn pa atendé ku nan. Pero bo tin sèn pa atendé ku dèka si ora e pasa ku droga p'e bai p'e bai atendé p'e por sobreviví i tin pan riba su mesa pa su yunan. Bo ta atendé si ku esun ku a kohe joyride outo ku ta full fout Tambe pa motibu ku e ta bai bende piesanan pa e por zòrg pa por bai kome pa e ku su famia. Bo ta atendé ku e narkotrafikante ku si ku ta ku ta enrekesé su mes riba lomba di pueblo i doló di famianan. Bo ta atendé ku nan. Dikon no ta atendé ku e hendenan aki ku ta kana tur na kòli dashi ku a hasi e pais aki asina tantu daño? Pero e struktura, e struktura ta robes, anto, anto, ki mi ke bisa ke esei, pasobra ta parse ku ta nos hendenan ta RST so ta atendé ku nan, nos hendenan no por atendé di nos mes hendenan, anto OM ta bisa, por sierto awe vigilante a saka esaki den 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 cosa asuntu di gamble, pero atrobe e ta bai RST, anto te abou bo ta haña un un frase ta bisa maneho di kuerpo polisial i tampoko minister di hustisia no tin ningun outoridat riba e struktura kreá. Nos tin un struktura kreá kompletamente robes pa ku hustisia ku e grupo aki ta bini. Por sierto mi ta bis'é ku so tin un grupo di RST basta grandi na Kòrsou aktualmente ku ta investigando algun kos ku ta leu for di kuerpo polisial, leu for di for di tur otro den e kadena hudisial nan ta hasiendo investigashon aki. Nos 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 struktura ta robes, ta robes. Wak, nos tur landsrecherche ki nos hasi pa reforsá nos landsrecherche? Ningun grado. Nada, toch? Kon por ta ku ku Schoop ta bisa mi ku no ta bai atendé Enia pasobra no tin sufisiente fondo? Kon por ta? Despues ora ora preshon a subi bo tin bisa mi si awor ke si ta bai hasi ele. Anto einan mi ta bisa si bo ta un minister, si bo ta determiná pa atendé ku desòrdu for di esun ku ta joyride outo, For di esun ku ta ku ta trafiká droga, for di esun ku ta narkotrafikante, bo mester buta otro i determinashon pa atendé ke esunnan ku ta kana ku kòlidashi den e pais aki ku ta dunando e ehèmpel robes. Giselle, nos a bula nos ora bai, nos a kuminsá riba e tópiko kaminda ku hende ta papia over di abo ku E number dos den e kas riba lista ku ta Susi Camila Römer, lider di di partido polítiko pen. Anto mi ke finalisá den e mesun range aki. Mi ke finalisá puntrando bo si Jael ta number tres riba lista pa bo kontestá mi, pero mi sa ku bo no te kontestá mi. Laga mi bisa bo, mi ta bisa bo e mas mas mihó. Jael ta despues di di Ben, Mauricio, Chanel, mi mama, mi tata, a mi sernan kerí políticamente Jael ta number, no tres, number uno. Laga nos ta, ora e lista nos ta full bezig kuné kaba, esei pa tur hende sa, nos programa ta práktikamente kla, nos puntonan di urgensia, shete punto di urgensia bon determiná, kosto di bida, salubridat, sòrg pa krea kupo di trabou, pa e mikroempresarionan, sostené agrikultura, enseñansa, buta e pais aki na òrdu, kachónan ku ta kana rònt, shushedat, tráfiko, tur eseinan ta parti di nos plannan di urgensia den promé shen dianan nos ta bai atendé kuné, anto boso por ta sigur ku den pa loke ta trata e lista di manpen Ta hendenan serio, kapasitá, anto manera nos ta bisa, no ta bai ta pa ken ta number un, dos, tres, kuater te bintinuebe, ta bai ku e mishon basá riba determinashon pa nos por aportá pa e pais aki. T'esei ta mi meta i mi vishon komo lider polítiko. Bo sa ku mi ta un hende ku hopi bon file, anto den historia. Of na bising, no ta prome bia ku Suzy ta pará bo tras, Suzy ta sintá bo tras, Suzy ta huntu ku. M'a mustra un portret awor di kaba, pero mi ta bai hopi mas leu un rato awor aki ku bo pa nos finalisá, mustrando bo e portret aki, of e video aki. I mean, mi ke men pa tur esunnan ku ke krea esaki, ke krea esaki, e kos ta asina aki, no awor aki, Hopi tempu kaba ami ku Susi tabata minister den un krisis, no lubida tur hende, e krisis mas grandi, ami ku Susi tabata minister, e di GMN, ami di ekonomia, dos kos totalmente diferente, pero nos tabata sa semper di yega na e kos di mas importante, no minister McWilliam, ni minister Silva, minister Susi, minister Susi, sino Pais Kòrsou. Pa bo stòp di brua bisa kos ei, bo tin un lau bo man. Mesora, ta mi bes. Ei, sanitizer. Si ta hand sanitizer, hand sanitizer. E S, e S, e Susi ku S, e Susi ku S. E na mi ke risibi inmensamente te awe ku nos Giselle di mes kampaña ta den kulpa ku mi nos ta keda kòmbersá mas bia. Bo a bisa na inisio ku masha tempu bo no a bisa ku nos segun mi dja el a tuma bo tempu. Ya la tuma bo cosa over. Último tema na continue de ahí. Laga mi bisa bo, ami tin 53 aña, mi no ta considera mi esun di mas yòn, tampoco esun mas bieu, pero ami mi liderazgo ta basá di crea generacionnan nobo y crea espacio pa generacionnan nobo take over. Paso si mi no hasi esei, si mañan ku Dios ke mi no por bira wak, no solamente Yael, si tin otro hendenan den fila ku por take over, si mi no hasi esei, mi a hasi algu hopi robes komo lider. Sigur, sigur. Danki, te otro bia. Un placer, un sirbidó. Ok, chao, chao. Chao, te vero. Shana, esaki tabata Giselle McWilliam awe huntu ku nos riba plataforma Entrevista ku. Danki ku boso a sigui nos. Mañan mi no tin programa pasobra mi tin otro afspraak mañan ku Dios ke. Djaweps manera mi a bisa bo kaba nos ta kuminsá ku e maraton. Mi e maraton ei diferente programa ku ta huntu ku nos. Eigenlijk fecha rason partido par Wency Gregorio ku Luigi tin e programa Konektá. Nan ta informá, debatí i konsientisá. Djaweps nos tin partido man ku hashtag 5999 bibu. Anto djabièrnè nos tin señora Pauletta ku su programa Tabú. Esaki no ta un programa polítiko. Ami ta stuur, ami ta prueba push'é kada bes bis'é ku bon ke hasi bo background hel. Pero no, e no ke hasi su background hel, pasobra e ke mantené riba un programa kaminda ke atendé ku temanan sosial, temanan di tabú den nos komunidat, ke mende esei ta djabièrnè, serka nos aki nan djasabra, masterclass di Nelson Piar, e tema dje siman aki ta ekonomia den desaroyo. Por sierto, palabranan di forsa pa Nelson, su ruman a fayesé aya na Boneiru. Un palabranan di forsa p'e den e dianan aki. Anke lo bisa mi mi ta trempan, mi ainda mardugá serka dje, e di ku mi nos ta sigui e dianan aki te na momento ku mi tin ku bai afó un rato asina, pero nos ta sigui normal ke mende wak òf si wak mas ke ratu serka nos. Djadumingu awor den debate e tin Dirty Lucia, presidente di Partido Nashonal Huntu ku ne. Ke menshoná nos tin un nos ta be drenta e siman aki meskos ku otro simannan tambe kargá ku hopi programashon. Esnan di kas tambe Giovanni Rowland, Spectrum, Angel, Bas den Manuela ta programanan di kas. Pero banda di esei nos tin programanan di nos politikonan ku ta subi riba plataforma entrevista ku bo por a nota tambe djadumingu ei un live di Angel for di Brakopet Meimei kaminda ku tabatin selebrashon di dia di enseñansa. Einan tabata kaminda ku minister a anunsiá asuntu di laptop pa trahadónan den si òf pa dosentenan, un sistema pa muchanan ku tin difikultat pa siña, un sistema nobo. Bo por a skucha nan for di anochi promé ku el a bai na parlamento, bo por a skucha nan kaba kinan riba entrevista ku paso Angel tabata presente komo úniko media i nan nos tabata live, dus bo por a tende tur esakinan. Dianan aki ta bay keda cayente, nos ta bay keda druk, ainda ta bay bin e partinan di december cu tambe nos ta subi aki aya pa bo mira algun celebracionnan. Aya mi a tene di un kerstmarkt cu tin na Rotterdam, anto mi ta bay bisa bo di dje, ainda mi no tin tur cos cla ainda, pero mi ta bay bisa bo di dje pasobra cu mi a comprende cu e waxmelding cu mi a bisa bo aki di dje, esakinan tambe ta bay tene anan dia 21 di december awor ta bay ta na Vlisterlingen Land 19, ah no, na Rotterdam, ta na Rijswijk e ta. Entrada ta gratis, ke mi wak pa bo tei einanan. Anto durante di dianan mi ta bay sigui bisa bo ken tur ta e presente, anto un di nan sigur ku bo mester wak ta Easy Light ku tambe ta e presente durante di e kerstmarkt aki. Ke men si bo tin famia ku ta biba na Hulanda, bo mes ta na Kòrsou, ora bo mira e flyer di Caribische Kerstmarkt, subi riba nos social media, riba nos Facebook, i tambe nos TikTok, mi ke pidi bo pa bo kompartí esaki ku bo famianan aki na Hulanda. Bisa nan bai, bisa nan bai pa nos topa, pa asina nos por sinti ki gezellig den nos ku nos hendenan durante di e dia aki. Esaki tabata tur kos pa awe. Mi ta bai drumi pasobra mañan meinta trempan trempan shetor mi ku kuenta lo tei ku Vroege Vogel. Shanan tur, chau, te otro bia. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informa bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Una nobo konfiansa.